You will wait for a whole year, for 2 years. Yeah, you go come wait. People have already know. As you no dey tell people say na money no dey, people take their mind take know say na money wey no dey na dey worry you. Ladies and gentlemen, my people, what a shame. Which kind shame? To come before God. Which kind shame? Na im dey. And God will say, "I don't know you." When you go take come God front, God go say, "Who be this? I no know you, I no sabi you." God must judge this world. Because God go judge this world wey he create. The greatest thing, the greatest disgrace that can happen to you. Wetin shame pass, shame wey e be number one. You human being go see. And when thing become difficult, you say, "Oh God." You before, before, when thing hard, you go call God. And you have the picture of Jesus in a calendar or almanac in your house. You get the calendar of Jesus, the almanac, all dey your house. Picture of Jesus, you put them anyhow. You know Jesus. You know am for picture. But he did not know you. But Jesus, he no know you. He said on that day. He say when that day reach. In Zephaniah chapter 1. For the book of Zephaniah chapter 1. He said the mighty man shall cry. He say the correct guy go cry. If you are told that Nigeria will come to this kind of condition, who will believe? Who go fit tell, dem fit tell say Nigeria go fall reach this level? When things go dey upside down, when you go fit believe say yes, e go really happen? Nobody. In 52 years ago, about 52 years wey don pass, if anybody is driving to Benin, if somebody dey go Benin and get accident with his car, e come take him motor jam for road, he will just leave the car. E go leave the motor for there. Both tire, both everything. Everything go just leave am for there. He said the car almost killed him. Na e go say, "This motor nearly kill me just now. God forbid." Dey there. The destiny of this car is not good. E go say, "Wetin this car dey talk, e no sweet for my life." At that time, you get many cars that get accident by the way. That time dem dey talk so, plenty motor when e wound, when e jam like that, dem dey corner of road, dem dey leave there. So if you want to lose tire, you can lose. If na tire you wan lose, go lose. Today, if anybody have accident, today if your motor jam for road, whether the person die, whether the person wey get the motor even die, the first thing to rush out, wetin people dey first dey rush is the vehicle. Na the motor. Make dem thief am comot. See where we have come to now. You see where Nigeria level don fall reach? I grew up in the atmosphere where we don't eat ice fish. No! That time when I grow up, na the time when we people, we no dey like ice fish. I remember vividly when people were saying, forget when people dey talk, "How can we eat this fish?" Say, "How we go chop this cold fish?" So cold. E cold o. Not only that. No be only that. If you cook, the more you cook it, the more it's looking at you. The one wey dem hate pass say, the more you dey cook am, you dey fry am, the more e dey shine eye. May God remove shame from you. May God take us from this shame. Now the children that are born this day now, children wey dem born now, dem no know this one we dey talk so. Ah, we don't eat any rice before, anyhow rice. Before, before, we Naija people, no be anyhow rice we dey chop now. The rice we eat is called Uncle Ben. The one we dey chop that time na Uncle Ben's. Na im dey call am. How many of you remember? How many people remember that rice? The original Uncle Ben's, not the one you call Uncle Ben's here. Hey, listen now. The Uncle Ben's of before, before. If you are boiling, no be the one you dey call Uncle Ben's now. If you are boiling it here, that Uncle Ben's I dey talk so. If dem put am for gas, for fire here, the aroma, the smell of the rice, the air will take it free to anywhere. Free breeze go dey carry am around the area. So you can know that somebody is cooking Uncle Ben. For where you dey for your own house, you go know say somebody dey cook Uncle Ben's. I remember that if they kill any cow, I no forget that time I dey talk so, if dem kill nama and the cow was sick, and the cow dey sick before, e dey gwongwo. And the sanitary inspector get to that place and check it. Government doctor, when e come, e come test the animal. He said, "Throw it." E go say, "Una go bury am. Una go bury this one. Make anybody no chop am." Everybody go comot. Now, nowadays, if cow died for 5 days, if nama don even die for 5 days, So I go manage am. Then when you tell person say this number don die tey o, he say I go manage am. Dem no dey manage something, I go manage am. When you are under shame, When you dey for shame life, you don't have anything you forbid. That kind person no get anything wey e dey say no to. E no dey forbid. And now those people will shit in the toilet. Nowadays, people dey shit for inside latrine. If you go there, they have shit disease there. You will possess that thing up. When you reach there, disease, bad bad thing, sickness don dey there. We are living the life of shame now. The life of shame na we come dey nowadays. I remember in those days. Before before, I never forget that one. I was sent to America by the Christian body. Na Christian body say come go represent us for America. In 1979. 1979 na dey talk so. Our 500 was one, 50 kobo was $100. The 50 kobo of Nigeria that time na be the plenty plenty big money of America nowadays, $100. When we went there, the most beautiful temple in the whole world then is called Evangel Temple. When we go, the church wey e fine pass that time, na dem dey call Evangel Temple. People from White House, that's where they attend. Listen, all those big big oga dem wey dey control for America, na that church dem dey go because na big man church. Jimmy Carter was the president of America then. Oga Jimmy Carter na be the president for America that time. All the ladies, they will say, "Can I take picture with you?" The oyibo guys dem, dem go come say, "I fit take body near you, take picture, make dem snap us together." Are you a Nigerian? You be from Nigeria? We said yes. Very proud. Dem go dey say, "Yes, I'm from Nigeria." Dem dey happy. We have enough money. Because Nigerian money, e get value and we get am for pocket. We buy fuel for them. Na dem go dey buy fuel, petrol, dey give oyibo. So oyibo go buy something, go say, "No pay, me pay for you." You need, if you stand here to enter picture, you, other girls are, they are all here round. They, Anywhere you stand, say you wan take picture for America, when you go so, when you say make you pose, you go see girls dey this side, girls dey this side. All of them go surround you. Some go come put body near you, make dem see them with you. Say, "I enter picture with Nigeria person." Today, nowadays, if we are traveling, if we dey travel, if people dey travel, and they see your passport, when they see your paper, they say you be from Naija, they will say, "Stop there." They say, "Hey, stay for there, no move." Stop there. Stay there, they tell you, you see the waka. Let me see your passport. Show your paper. They will check your anus whether you have anything there. They go check your yansh whether you keep drugs for there. May God remove us from shame. May God take us, comot us from shame o. Now your amen is very sick. When it comes to you, why you no fit dey one more time? You go know. May God remove you from shame. May God comot you from shame. Ifefe, ifefe, ifefe. Lord, remove me from shame. May God comot shame from my body o. Lord, remove me from shame. Hey, God, help me. Take me from shame. Lord, remove me from shame of this world. God, take me from the shame of this world. Let's say this thing out as a confessional statement. Na strong, powerful, very loud. Want to go? I will give you time to say it. Wait, no be so. I go tell you say, on your mark, set. When I say go, you go talk am. Say it five times. Na five times you go talk am. No talk am, you put hand for waist to talk. Stand gidigba. Dey talk am, dey talk am from body. As I'm preaching it, as me dey preach am so, I begin to see the evil in shame. I come dey see the bad, bad thing wey dey dey for shame. I begin to see the spirit of shame. I come dey see the spirit wey dey carry shame dey waka. Many years ago, time wey don pass, years back. Let me not go that. Don't forget that one sef. I want to run. I'm about to cry. Because cry wan burst come for my eye. The children today, children of nowadays, they thought they are eating life. They are enjoying. They think say they dey enjoy life. They dey on top of the world. Na dem dey think. Anything you bring to Nigeria in those days, if it's not standard, they will return it. It's not. Anything wey dem import come Nigeria, That time, dem dey test am, dem dey check am, dem dey weigh am for scale, dey take oyibo eyeglass, dey look am. If e no correct, dem say carry am back to where you carry am come from. I refuse shame from my life. Me, I refuse shame from my life, out of my life. I reject shame from my life. I reject shame from my life. I reject shame from my life. But don't say it in English, say it in your language. Na your language wey your papa dey speak, na you go take talk am, no be oyibo, you no be oyibo. Ready, go. If you dey here, you dey hear me so. You do not want God to disgrace you before the angels in heaven. You no go like, or you no like, make God, for presence of all angels for heaven, reject you. Make you for no shame. And you want to value the life of Jesus that he died for you. You go say, "Yes, I honor Jesus when he die for me." I want to live a holy life. From today, I wan comot my body from anything wey e bad. Make I dey do good, dey follow God. Now we don't have any drunkard man now. Nowadays, dem no dey see people wey dey drink, dey fall for gutter now. It's the condition. Na condition. Many years ago, time wey don pass, you will be surprised that some people, they will come and hold them hoe. When you dey waka for street, you go see some people, correct men, dem carry am, say make we take am dey go home. Dem dey escort am dey go house. You no know road again. Now everybody is very careful now. Nowadays, everybody eye clear, koro koro. But may God remove you from this condition. May God comot you from this kind life. You are hearing me? You dey hear me so? To decide to live a righteous life before God. You go say you go live clean life for God. It's not you who can do it. No be your power o. It's God who will give it to you. Na God go give you the power so. And you will live a holy life. Then you go come live clean life. If you want to give your life to the Lord Jesus, Listen, if you wan give your life to Jesus, so that you can become a child of God, make you come become the pikin of God. I'm going to call you in here very soon. I go invite you, say, come front here. And we will pray. Then we will come pray together. With you. I'll pray for you. And we will say, "Lord, I go come say, "God, remove shame from these people." Take these people from shame. Kidie si rovi yo tonem. I want to invite you wherever you are. Any corner where you dey, anywhere you stand, dey hear me so. I choose to receive Jesus as my personal savior. You say you decide say you go give your life to Jesus, say na him create you, na him be your savior wey dey save you. I'm going to ask you to raise your right hand to him. I go tell those people say make dem carry their right hand up like this. It is the Holy Spirit that can convince you, not me. Na only the Holy Spirit na go fit speak to your heart say make you go. If I try to convince you, that's the flesh. If I wan force you, na be say na body, ordinary body na be that. But God, if he decide to save you, if God choose say he go save you, and you say no, but you come tell God say you no gree. As strong as God, he cannot force you. As God strong reach, he no fit force you to must repent. But you are hearing my voice. But as you dey there so, you dey hear wetin I dey talk. And you decide to give your life to the Lord Jesus. You make up your mind say you go give your life to Jesus. We are not talking of churches now. No be church na we dey talk so. I will ask you to raise your hand. Make person when he decide like that, raise him hand. Wherever you are, so anywhere you dey, whether you are inside your house, whether you are inside your store, na store o, you raise it to God. Any corner you dey and you wan raise hand, raise your hand. That hand you raise, you, sir. Na God you raise and give. May God May the Lord remember you, sir. May God remember you. I thank God that somebody heard the word. I happy say for the word I dey talk so, somebody hear am well. I'm going to raise a song. I go carry one song up now. And expect those people who raise their hands to put their hands down and walk very humbly here. The people wey raise their hand, any corner you dey, anywhere, drop your hand, make you come front here, come meet me. I'm not talking in the television now. This one word so, e reach to comot you from corner. We are going to pray. We wan pray. And if you are coming in, come in. If person still dey corner when e dey wan come, rush come. By the grace of God, the God who saves can save you. God wey dey save person so, e go help you make you save. I was saved by grace. Na special grace of God na im make me save o. I was a chief sinner when I was in the military. E say when e dey soldier, na im bad pass among all soldiers. If I buy food in Agbor, I don't pay. When e dey Agbor that time, when e buy food, e no dey pay money. All you have to do as I'm eating, you will light cigarette and Instead, you when e buy the food from, make wahala from comot from your store. As you dey chop, you put fire for cigar, say, "Oga, take." I eat finish, I just put that in and As I go out. e chop finish, put the cigar for mouth, then go dey sway comot. This is the same me. This same person of that time, na me be this now. That a girl cannot pass my frontage. Say that time, if body dey shook, girl no dey fit dey pass, dey go free like that. My body dey shook. No, no, wetin I mean be say that time you dey reign, you dey reign, you dey reign that time, you dey reign. Na im be this nowadays, people fit pass freely now. But I know, I do understand what you are saying. And they do understand. Because they are experienced people. Because una understand well. Once, well, I was blind. Before, but now, I can see. He blind, but now he eye don open. Let us pray. Ministers of God, some of you be our man. If you are coming, begin to come. This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. But as the ministers put hand on their shoulder, I put my hands on their head. Amen. May the God of heaven, who brought you in here, begin to surprise you. Amen. The things you were not able to do before, may God do them for you. Amen. And beginning from today, God will remove you from shame, the shame of heaven. Because when you go to hell, it's shame forever. The shame of this world. The God whom I serve, the God who called me, will be your God. Amen. And may God do for you what you cannot do for yourself. Amen. May the Lord touch your business. Amen. May people say, "Why this man was formerly shameful, disgraced, but how did God deliver him?" Then they will say, "Look, there was just a small crusade here, oh, and one small man wey dem dey call Godwill came. And we just listened to the voice. And from that day, life have changed. A new story you will give. Amen. That's why I'm singing that song. Amen. This is my story. This is my song. This is my Savior. All the day long. This is my story. This is my song. Praising my Savior. All the day long. May the favor of God come upon you. Amen. If any man or any woman decided to poison you, may God return that poison to the giver. Amen. In the name of Jesus. Amen. The God whom I serve and the God who fed me till this year will be your God. Amen. The challenges that were facing you before, may God begin to direct them out of you. Amen. Beginning from this night, you will see the hand of the Lord. Amen. The decision you have made will carry you through. Amen. You will not only serve God today, as you serve God continually, one day when the trumpet shall sound, we will know ourselves in the presence of God. Amen. Then you will say, "Ah, I know you now. You came to preach in our place that day." Then I will remember. So shall it be. Amen. In Jesus' name I pray. Amen.